Bana ba ntate dumelang, ke a le dumedisa. Yenwa ya buang le lona ke kgolwa hore le se le ntse ba jwale. Ke nna motsamai Modibedi, mohlanka ya kgethilweng ke Modimo ditabeng tsa Modimo le lentsweng la hae. Ke buela hape ke kena ka ho thapelo e sa kgetheng mang, thapelo ya lentswe la Modimo, thapelo ye kenyeletsang mang le mang. Letsatsing lena e ka Modimo wa mohau a ka ba le rona, a re etella pele ka lentswe la hae, a re ke re meme moya o tlo kene le rona ka thapelo. Modimo matla ohle kena le rona tshebeletsong yena, lentswe la hao le ke le fetohe le bone, le ke le fumane bodulo ka re ho dipelo tsa rona. E se ke ya ba le bone leo re le patang, fela e ke be le bone le kgantshetsang lefatshe kaofela. Lebitsong la ntate le la mora le la moya o hallang re a o rapela. Amen. Palo ya lentswe re fumana testamenteng ya kgale, buka ke ya Genese, kgaolo ke ya borobong, temana ke ya 11 ho fitlhella ka le temana ya 17. Genesis chapter 9 verse 11 through to verse 17. Yona e baleha ka tsela ke ena: ke tisa selekane sa ka le lona, mme nama yohle ha e sa tla boela e fediswe ka metsi a morwallo, mme ho keke ha hlola ho e ba teng morwallo o senyang lefatshe. Modimo wa re pontsho eo ke lefang yona ya selekane sa ka le lona, le dintho tsohle tse utlwang tseo le nang le tsona, ho isa masikeng le masikeng, ke yona ena: ke beha mookodi wa ka marung, mme e tla ba pontsho ya selekane sa ka le lefatshe. E tla re ha ke kwahetse lefatshe ka maru, mookodi o tla bonahala marung, mme ke tla elellwa selekane sa ka seo ke se etseng mahareng a ka le lona, le dintho tsohle tse utlwang tsa nama yohle, mme metsi a keke a boela a etsa morwallo ho fedisa nama yohle. Mookodi o tla bonahala marung, mme ke tla o tadima, ke elellwe selekane sa ka mehla se emeng mahareng a Modimo le dintho tsohle tse utlwang tsa nama yohle tse lefatsheng. Modimo wa re ho Noe ke yona pontsho ya selekane se ke se beileng mahareng a ka le nama yohle e lefatsheng. Lentswe la Modimo ho bana ba Modimo. Mohloditheo wa rona, our text verse, ke temana ya 13 verse 13. Yona e bua ka tsela ke ena: ke beha mookodi wa ka marung, mme tla ba pontsho ya selekane sa ka le lefatshe. Lentswe la Modimo ho bana ba Modimo. Re tshwanetse re hopole ka mehla ho sheba marung, ke selekane seo Modimo a se kopang ho rona. Ke lebisitse haholo mantsweng a ka to a covenant. Selekane
selemong sena se hodimo se re leng ho sona se santse se qala re ke re ye selekaneng le modimo ka re ho thapela re hopole se modimo a kileng a se bua le rona re tle re hopole ditshepiso tse re di entseng le modimo re tle re tsebe ho qala selemo sena se hodimo hantle. Selekane ke tumellano e leng pakeng tsa rona le modimo le batho mahareng a bona ba etsa dilekane fela nna tsatsing la kajeno ha ke bue ka dilekane tseo ke bua ka selekane a covenant ye motho wa etsang pakeng tsa hae le modimo wa hae ditshepiso tse re di nayang modimo le tshepiso ya modimo a re neileng yona selekane seo modimo a neng a se etsa morao ho morwalla o kileng wa aparela lefatshe hobane ka nako eo pele ho nako ya morwalla motho o na itebetse a lebetse le tshepiso yeo modimo a neng a mo file yona a lebetse go kgethile a kgatlhwe ke lefatshe kate ha a thabise pelo ya modimo a fedisa lefatshe ka morwalla jwale modimo a hopola morao ha morwallo selekane seo a kileng a se etsa le Abraham ntata rona a hopola selekane seo a kileng a se etsa le motho a khutlela ho mohlanka wa hae Noe ya neng a kgethilwe ho pholoswa ke modimo nakong ya morwalla ha mmoho le lelapa la hae modimo re ka rainbow yena ha buisana le Noe o re ke letshwao la selekane sao ke se etsang pakeng tsa ka le motho fela modimo na sa se etse pakeng tsa motho fela le yena o na se etsa le pakeng tsa diphoofolo tse nameng lehodimo la bona ho tshwanetse hore morao ha hore lefatshe le hlatsuwe ka metsi bona lena le kopane modimo a ke a bona tshepisong ya hae a re ho Noe o tlo shaba marung ha pula ena ke tla ba letshwao la selekane moo o re ke tla etsa mookodi Noe mookodi ona ke letshwao. This rainbow is a sign ye bontsha hore nna nkeke ka hlola ke fedisa motho ka sehloho sa sekalokalo ha mmoho le diphoofolo sotao yeo ya ho shwa jwalo e bolaileng batho ka bongata nkeke ka hlola ke etsa selekane pakeng tsa ka le lona jwale ke rata re ke re buisane ka selekane selemong sena seo re leng ho sona re santse re potilwe ke mahlokohloko selemong sena seo re leng ho sona baratuwa ba rona ba falla e sa le ditopo fela mekoloko yang mabitleng ha e sa fela selemong sena se ka hodimo seo re leng ho sona le bakudi ba rona ba leng ka ho dipetlele ha re sa kgona le ho ba bona ha re a dumellwa ka baka la bohloko bona ba COVID selemong sena seo re leng ho sona moruo wa naha o tetebetse ka lebaka la COVID-19 le lockdown selemong sena se re leng ho sona mesebetsi ya fela di-company di a kwalwa matlo a di-bond a nkuwa dikoloi di a nkuwa bana ba sa kgona ho kena le dikolo ka baka la ho se be teng ha tjhelete
selemong sena se go leng ho sona dikereke di a kwalwa di a bulwa maloko a dikereke ha ba sa tlwaetse le go tla kerekeng ka mehla ba se ba kgatlilwe ke sefate seo batho ba se bitsang vahabiki sefate sa moriti wa tebelo batho ba ba sa tla kerekeng ka bongata ba itebetse ba dutse matlong a bona fela ke a hweletsa nakong ena ke a kopa o tla hopola selekane seo modimo a se editseng ho nna le wena hore tla re hopola re sheba marung ke a kopa iphe nakonyana fela ya ho sheba marung ha pula ena modimo re tshepisa hore re tla bona rainbow moo yeo e etsang selekane le rona ho boele ba modimo wa rona fela selekaneng is a two-way traffic le rona re tshwantse re etsa tshepiso selekaneng se modimo a re nayang sona re ke re kgutlele ho yena ka thabo re hopola melao ya modimo a re betseng yona modimo a kgotswa ke a be le lona haeba re ka sheba selekaneng seo the rainbow ya modimo a e beileng marung re tla hopola hore modimo re sireleditse wa bona batho ba kgutlelang selekanong seo ba se entseng le modimo ho na le supernatural increases and promotions tse tla bang teng bophelong ba ka le wena ha fela re ka sheba marung selemong sena se ka hodimo utlwa Bible e reng ha modimo a oketsa maemo a Josefa ha na le ka ho tronko ka baka la mosadi ya neng a le ka Jehova ho te modimo a pesa Josefa a mo apesa ka mohau ka ho tronko modimo a mo fa maemo a ntse a le ka ho tronko dintho tse ka ho tronko monga tronko a di etsa hore di tla di etelwe pele ke Jehova ba le modimo ana hoposa selekane se bonahalang marung le selekane sa kileng a se etsa le bonkgono le bontatemoholo ba ha Josefa utlwa ho etsahalang hle ka batho ba shebang marung selemong sena se ka hodimo re a tshepiswa hore we shall have restoration of all that the enemy has stolen from us. Dintho tse maba nga di utswitseng ho rona ha re ka sheba fela marung ra hopola selekane modimo o tla re kgutlisetsa sona hopola re peta hona ho etsahalang ha Israel a na a lokolwa ka ho ya repeta modimo o re ke la tsamaya le sa tshwara sepe tseo ba e repeta ba ne ba di utswitse ho lona ba tla le kgutlisetsa tsona ba tla kgutlisa Selefira ba kgutlisa Gauta yeo ba inkileng ho lona ho rialo nna Jehova le ona selemong sena ka baka ya selekane seo modimo a se entseng le rona re a tshepisiwa nakong ya jwale hore tsohle tsa lefatshe le di nkileng ho rona ka thetso modimo tla re kgutlisetsa tsona ha fela re ka dula ka ho selekane mahlo a rona a sheba marung where there is a rainbow and a covenant of the Lord. Hlompho e tla ba teng modimo tla re apesa ka hlompho le pakeng tsa dira tsa rona wa bona batho bao ba re nyatsang ha fela re ka sheba selekane se bonahalang marung modimo tla etsa ho batho ba rona bao e leng dira ho rona di ke di re hlompe hopola ho ha etsahalang hle e repeteng ka nako eo ha modimo a etsa re repeta e ke hlampa Israele ka lebaka la selekane seo a neng a se entse le bo Abrahama modimo a etsa ho letsatsi leo ha ne a ntsha Israele ka go bokgoba ba e repeta
matsibulo ohle a shwe ho tloha ntlong ya Fao ka nako eo e repeta ya hlompha Jehova wa makgotla ya ba ya hlompha le Israele wa kgale. Ha fela re ka sheba ra sheba hodimo maru ra hopola selekane seo Modimo a se entseng le rona. Modimo o bua mantswe ana o re ke tla oketsa di-assete tsa lona, ke tla oketsa your real estate. Modimo wa tshepahala hobane na oketsa the real estate ya ha Neftali. Modimo wa tshepahala hobane na entse selekane le batswadi ba ha Neftali, a entse selekane le bona a oketsa the territory ya ha Neftali from the west to the south. Modimo wa tshepahala go tla selekaneng seo Modimo a se entseng le motho. Ke bua ka selekane seo Modimo a re tshepisitseng sona. Ke hore Modimo o reng ha fela re ka sheba maung ra sheba selekane seo a se entseng. Modimo ke hore re tla ba le some greater victories in the midst of impossibilities. Kore re tla hlola maemong a re nahanang hore re keke ra hlola ka re ho ona. Bane Modimo a re lwanela testamenteng ya kgale. Modimo na lwanela Joshua a eketsa ditjhaba tseo di ne di lwantshana le setjhaba seo Joshua na se eteletse pele. Modimo a etsa hore ditjhaba tseo dipelo tsa bona di be thata. Fela Modimo a ema pela masole a ha Joshua a hlola kaofela, a hlolela Joshua dintho tsena kaofela, a phahamisa fleke ya Israele. Modimo o etsa the impossibilities hore di etsahale mo rona re sa dumeleng teng. Ha fela re ka sheba ra sheba marung ra etsa selekane se tshwanelehileng, selekane sa Jehova. Ra hopola seo Modimo a re tshepisitseng sona, le rona ra etsa boitlamo meyeng ya rona ho sala Modimo morao, ho tshepahala maphelong a rona, ho dula selekaneng seo re se etsang le yena selemong sena. To be honest to the covenant, all of these blessings will come our way selemong sena se leng hodimo. Ba bang ba rona ba tla kula selemong sena se leng hodimo. Ba bang ba rona re tla fellwa ke mesebetsi. Fela ha re ntho tseo di etsahala, a re shebeng selekane, re hopoleng selekane seo Modimo a se entseng le rona. Re ke re shebe marung. Modimo a re tshepisa hore tla re ha sheba the rainbow o tla hopola selekane seo a se entseng le motho. Modimo hore rona ba entseng selekane le yena re tla fumana prominence, re tla fumana a preferential treatment. Modimo o tla ba le rona mo re kwalwang teng. Ha fela re entse selekane re tla nna prominent. Ho bolela Modimo batho ba batla kapa ba sa batle, batho ba re utlwisisa kapa ba sa re utlwisise, re tla fumana prominence hobane Modimo o tla ba hopotsa selekane seo re se entseng le yena. O tla re kwalla ka mohau, re tla fumana preferential treatment. La menyako e tla kwala, re tla ibulelwa ka baka la selekane seo Modimo a se entseng le rona. Utlwa hore Modimo o reng selemong sena se tla hodimo. Ha fela re shebile marung, re hopola the covenant yeo a editseng ho rona. O re le ba sa re batleng ba tla mamela di-petitions tsa rona, ba tla lebala hore ha ba re batle, ba tla lebala hore ha ba re utlwisise.
ba tla lebala gore ba re kwaletse ditshehlo. Se re se kopang go bona ka lebitso la Jesu gobane re le committed to the covenant. Modimo tla etsa gore ba re fe mohau batho bao dintho tsa rona di tla loka. O tla re Modimo o reng? O re ho tla ba teng di-policies, ho tla ba teng the rules tse etswang di sa re favore, di sa batle maemo a rona, di re utlwisa bohloko le malapa a rona. Ha fela re ka sheba marung ra hopola selekane sa Modimo a se entseng le rona ra etsa selekane le Modimo selemong sena se hodimo. Melao e neng e etswa ho thwe ya re hatella e tla fetoha favor into our lives. We shall fight the battles. Some of the battles will seem impossible. Fela ha Modimo a le teng ka baka la selekane seo a se entseng le rona, dintho di tla loka ha re dutse selekaneng se Modimo a re etseditseng sona. A se etsa le bonkgolo le bontatemoholo, a re etsa le batho ba kileng ba phela pele ho rona ke hore re shebe marung moo Modimo a beileng selekane sa hae teng ka sign ya a rainbow, ka sign ya mookodi. Selekane se teng, Modimo ha se sothisa, se santsane se dutse. Modimo ha fetohe, Modimo a tshepahala, Modimo lokile. Ke hona selemong sena a re duleng le shebile maru hobane letshwao la selekane le teng. Modimo ha a soka a le tlosa, le tla dula ho fihlela qetellong ya lefatshe. O itshotlela eng o sa tadime marung hobane selekane se teng? O lelang o liswa ke lefatshe o sa tadime marung hobane selekane se teng? O tshwerwe ke tlalang hobaneng o sa tadime marung hobane selekane se teng? O tshwerwe ke lenyora hobaneng o sa tadime marung hobane selekane se teng? O tlela selekane sa Jehova seo a se beileng marung ka letshwao la a rainbow, o dula ntse o se shebile. Ha pula ena, ha maru a thibile, o tla bona rainbow ya re hopotsa selekane seo Modimo a se editseng ho selekane sena se tsweletse Golgotha mo Jesu a neng a beilwe Modimo a se fapano. Selekane se ne se tswella hobane Modimo a na hopola motho ya kileng a mopa mati le metsi, a tswileng lehlakoreng a phekola dibe tsa rona. Jesu a re swela ka baka la selekane sa Modimo a neng a se entse ka baka la mohau le ho rata motho. Jwale dula selekaneng, dula tlasa sefapano, o shebe mo Jesu a leng teng. Bane selekane se beilwe moo. Jesu ya o ke buang ka yena ke ngaka, Jesu ya o ke buang ka yena ke moprofeta, Jesu ya o ke buang ka yena ke morena. Jwale o ska wa itshotla wa dumela lefatshe le kene o hatelle. Dula selekaneng sa Modimo a se entseng le wena, dula le selekaneng sa o se etsang le Jehova, selekane sa o se etsang le Jesu. O tshepahala ho sona hobane Modimo o lokile. Modimo a tla o fe kgotso, Modimo a o fe lesedi, Modimo a o fe mohau ha o ntse o dutse selekaneng selemong sena seo se etsang le yena ka Kriste Jesu. Ke a o leboha ho mamela lentswe lena wena ya keneng ka ho thapelo. Ke rapele ha mmoho mabeledi wa maphelo a rona di dingata di lekane tse re kileng ra di etsa. Ra hloka ho tshepahala ho tsona. Fela re dumelle hore selemong sena selekaneng se re se etsang le wena Modimo
re ke re thuswe ke wena. Ha dipula di re nela, lebatama la letsatsi le re tjhesa, re ke re shebe maru se lekaneng Modimo seo se dirileng le rona. Re shebe maru, the sign of a rainbow, e tla re hopotsa gore Modimo ya ntse se lekane le batswadi ba rona ba kgale. Selekane seo se a re ama le rona matsatsing a kajeno. A re ke re dule selekaneng, gobane ha re dutse selekaneng, Modimo re a tseba o tla re neya bophelo. Ke rapella ya mametseng le mo a neng a lahlile selekane le wena teng, Modimo mo dumelle gore a ka ye morao a ilo batla mo a tlohetseng selekane teng, a ke a se ntšhafatse, gobane ke yona ntho fela yeo re e hlokang go ntšhafatsa selekane. Le wena re dumelle ka nako ya jwale re etse selekane se setšha. Sa kgale re ke re di tsose, re ke re ilo di epa jwalo ka didiba tse Israele wa kgale a neng a ilo di epa. Tsena kaofela Modimo re a di rapela lebitsong la Ntate le la Mora le la Moya o halalelang. Re a o rapela wena Kreste go nyeneng tla le godimo. Amen.